Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan admin belajar CorelDRAW Indonesia ya. Untuk video kali ini, saya lansir dari www.belajarcoreldraw.co ya. Cara memotong foto dalam jumlah banyak. Nah, kita potong itu dalam sekaligus atau dalam istilahnya satu klik lah, padahal itu beberapa klik. Misalkan ya, ini kan saya punya foto ada sekitar ini 56 foto ya dengan ukuran 3x4. Padahal foto-foto ini akan dicetak pada ID card misalnya dengan ukuran 3x3. Nah, cara memotongnya kan nanti harus satu-satu kan. Padahal ini ukurannya 3x4. Kalau kita potong satu persatu bisa memakan waktu yang lama. Nah, padahal ada cara yang lebih praktis loh dalam memotongnya. Yuk. Langkah pertama, kita bikin lembar baru, tekan Ctrl N atau Ctrl plus N atau File New. Kemudian masukkan fotonya ya, sampai yang drag semua. Masukkan ke Corel, lepaskan, tunggu hingga semua foto masuk ya. Ini ada sekitar 56, nah ini not responding ya, kita nantikan saja. Sudah, fotonya ini tidak hilang tapi saling menumpuk-numpuk ya. Tuh ada sekitar 56. Caranya, seleksi semua, tekan huruf P pada keyboard atau ereng alik and distrib P, center to quick. Tuh, dia ada di tengah-tengah dan menumpuk-numpuk ya fotonya. Oke, kemudian bikin objek kotak ukuran 3x3, berarti 30x30. Ini kan milimeter, berarti 30x30 mm. Oke, ini fotonya kita seleksi dulu semua, ini kita grup, klik objek kotak, klik fotonya, tekan T, tekan C. Oke, saya ulangi, klik objek kotaknya, misalkan di sini. Oke, klik objek kotaknya, tekan Shift, klik fotonya, tekan huruf T top, nanti ini sejajar di atas ini sama huruf C center. C itu apa ya? Alignment center vertical. Nah ya, oke, T dan C ya. Kemudian ini yang intersect ini ya, ting. Oke, yang ini kita geser di sini atau bisa kita deret. Ini katanya kita deret. Nah, semua foto tadi yang jumlahnya 56 tadi menumpuk jadi satu di sini. Kita ungroup tuh ya kan, dia otomatis potongnya. Langkah selanjutnya tinggal ditempel pada ID card yang sudah disiapkan. Oke, sekian untuk video kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.